Sè èkoca'a syahwat, saporana, saporana. Video dhika kan, ghi. Saporana dhâggi' pasèra bisaos sè mèreng dhâri rekaman ka'dinto, bânnè kèng ngressem, bhunten. Kèng nèka majelis hokom. Sè èkoca'a syahwat, lamon rèng lakè' sè èkoca'a syahwat, èngghi panèka intisyarudz dzakari, cengghâng. Nèka èkoca'a syahwat. Saporana, saporana. Nèka hokom. Usaha pajelas polana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karrim wa tahannan ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Alhamdulillah, saamponna dhân kaulâ sareng panjhennengngan eppot manabi ta' kalèbâ salama 2 minggu eppot. Maksodda eppot, wah, bânnè eppot ghembhâng. Eppot bânnè eppot ghembhâng, eppot sè èmaksod sobung ajiyân salama 2 minggu. Dhâddhi, patot dhân kaulâ sareng panjhennengngan sa'at samangkèn ka'dinto asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala karna ampon èparèngè kasempadhân, èparèngè kamampuan, otabâ taufik kaangghuy bisa sami-sami alèngghi kaangghuy ngajhi areng-sareng. Èngghi pas polè sa'at samangkèn ka'dinto, momennya momen Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, saè di samping lakar niyaddhâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan hadir dâ' ka'dinto kaangghuy ngajhi, èngghi panèka kaangghuy maèlang kabudhuwân, kaangghuy maonèng abâ' dâ' ka hokom-hokom Islam, pas polè ta' kala pentingnga èngghi ka'dinto ghâbây cita-citana ghulâ bân sampèyan otabâ tojjhuwânna ghulâ bân sampèyan panèka è dhâlem ngajhi akadhi ka'dinto, èngghi panèka kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakonè' dhâbuna Imam Al-Barzanji neng kètab Al-Barzanji èdhâbuwâghi. Kadhi ponapa dhâbuna beliau, "Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu." Èolangna polè dhâbuna Imam Al-Barzanji èngghi ka'dinto, "Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu." Ontong sè bânnya' è ka'dhi' orèng sè orientasina, ponca' cita-citana èngghi ka'dinto ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akadhi ghulâ bân sampèyan samangkèn ka'dinto, ngajhi fikih samangkèn ka'dinto torè, dhân kaulâ sareng panjhennengngan ghâbây ponapa nyamana cita-cita otabâ paandi' tojjhuwân è dhâlem ngajhi akadhi ka'dinto, èngghi panèka tojjhuwânna kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, ngajhi Safinah akadhi ka'dinto, paandi' tojjhuwân kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi apa-napa? Èngghi sabâb ngajhi fikih ka'dinto mènangka kèng mau memenuhi aturan-aturan sè ampon digariskan sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi menggariskan, Kanjeng Nabi ponapa makonan kaangghuy mon abhâjângnga pasoccè. Mon abhâjângnga pa' andi' wudu, mon abhâjângnga pabersè dâri hadas, bhâghus hadas kènè' otabâ hadas rajâ. La èlmo ka'dinto bisa èkaollè nalèkana ghulâ bân sampèyan ajhâr masalah fikih. Oleh karena itu, cè' pon sè ghi' bhuru ka'dissa' ngèrèng tojjhuwânna dân ghulâ sareng panjhennengngan ngajhi fikih akadhi samangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto tojjhuwânna ghellâ' kaangghuy ta'zim Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesuai kalabân dhâbuna Imam Al-Barzanji sè ghellâ'. "Fatuba liman kana ta'zimuhu sallallahu alaihi wasallam ghayata maramihi wa marmahu." Sungguh beruntung, tuba. Tuba ka'dinto cè' pon nèng Madarijus Su'ud, sarana kètab Barzanji, èngghi ka'dinto al-khairul katsir, kabhâghusân sè bânnya'. Èkaandi' pasèra? Èkaandi' orèng sè cita-citana èngghi ka'dinto kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi ngèrèng, ca-kanca sadhâjâ, dân ghulâ ngolangè polè. Ngèrèng, dân ghulâ sareng panjhennengngan pa' andi' cita-cita, pa' andi' tojjhuwân, pa' andi' karep, èngghi ka'dinto è dhâlem ngajhi samangkèn ka'dinto bân saterrossa. Tojjhuwânna otabâ harapannya èngghi ka'dinto kaangghuy ngagungngaghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon ka'dinto sebagai ponapa nyamana, pembuka sebelum dân ghulâ sareng panjhennengngan amolaè ngajhi Safina samangkèn ka'dinto. Ngèrèng, dân ghulâ sareng panjhennengngan lanjuttaghi ajiyân kètab Safina. Samangkèn dâpa' Nawaqidul Wudu, Nawaqidul Wudu sè nomer 3, sè nomer 3. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihima wa amadana bi asrarihima wa bikum fid daraini. Amin. Ats-tsalitsu iltiqa'u basyaratai rajulin wa imra'atin kabiraini ajnabiyyaini min ghairi hailin. Ats-tsalitsu, dhinèng sè nomer tello', iltiqa'u basyaratai rajulin, panèka atemmona duwâ' polè'en orèng lakè', wa imra'atin, bân orèng binè', kabiraini, sè padâ rajâ kaduwâna, ajnabiyyaini, sè bânnè mahram kaduwâna, min ghairi hailin, dhâri laènna lèng-alèng. Dhâddhi, parkara sè abhâtallaghi dâ' ka wudu, cè' pon sè nèng penjelasan è sabellunna èdhâbuwâghi nawaqidul wudu'i arba'atu asya'a, bahwa hal-hal sè abhâtallaghi dâ' ka wudu èngghi ka'dinto bâdâ empa' parkara. Sè partama èngghi ka'dinto kalowar bhârâng napa'a bhâi salaènna mannè dhâri kubul otabâ dubur. Dhâddhi, mon dân kaulâ sareng panjhennengngan parappa'na andi' wudu, pas kalowar bhârâng napa'a bhâi pon, bhâghus bhârâng ghânèka biyasa kalowar otabâ ta' biyasa kalowar, bhâghus kalowar dhâri kubul, dhâri adâ' ghânèka, otabâ dhâri dubur, dhâri budi, ka'dinto wudu dân kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto bhâtal. Kecuali mannè. Artèna mon mannè sè kalowar, kalowar dhâri kubul, dhâri adâ' kalowar mannè, maka wudu ta' bhâtal. Coma awâjibhâghi ka sè lebbi rajâ, èngghi panèka ropana adus. Nèka sè partama, ènga'è pon ghânèka. Kalowar napa'a bhâi. Sè nomer duwâ', sè mabhâtal dâ' ka wudu èngghi ka'dinto zawalul aqli, èlang akal. Bhâghus èsebbhâbbhâghi karna tèdung otabâ kèng karna laènna tèdung. Dhâddhi sè nomer duwâ', sè mabhâtal dâ' ka wudu èngghi ka'dinto èlang akal. Bhâghus èlang akal ghellâ' nèka kèng sabâb tèdung otabâ laènna. Kadhi napa conto laènna tèdung panèka? Misalla, semaput otabâ mabu', kalènger. Nèka orèng manabi semaput otabâ orèng manabi ampon mabu', nèka akalla ampon èlang. Karna akalla ampon èlang, maka jhâ' sakènga orèng ghânèka sabellunna andi' wudu, wudu'na maka pas bâtal, sabâb èlang akal. Ghi, nèka sè nomer duwâ'. Mangkèn sè nomer tello', sè menjadi pembahasan samangkèn. Ponapa sè nomer tello' sè mabhâtal dâ' ka wudu? Èngghi ka'dinto atemmona polè'en orèng lakè' bân orèng binè', sè ka'dimma rèng lakè' bân rèng binè' ghânèka ampon padâ rajâ bân bânnè mahromma. Sè kemma nyeddhingnga ghellâ' kalabân tampa lèng-alèng. Dhâddhi, èolangana polè, parkara sè mabhâtal wudu sè nomer tello' èngghi ka'dinto nyeddhing otabâ taseddhing kolè'en orèng lakè' bân orèng binè' tanpa bâdâ lèng-alèng. Berarti nyeddhing secara langsung, kolè' padâ kolè' nyeddhing langsung antara rèng lakè' bân rèng binè'. Sè kemma rèng lakè' bân rèng binè' nèka kaduwâna ampon padâ rajâ bân bânnè mahromma. Ghi, dhâddhi kènga'è, rèng lakè' bân rèng binè' ka'dinto nalèkana taseddhing polè'en secara langsung sè pas wudu'na bâtalla èngghi panèka sè partama, lamon rèng lakè' bân orèng binè' ghânèka ampon padâ rajâ. Kadhi ponapa sè èmaksod ampon padâ rajâ? Ponapa batasannya sè èkoca'a rajâ ka'dinto bâlik? Maka jawabanna bânnè, ta' osa nantos bâlik. Ghân ka'dimma, ghân omor saponapa, ta' adâ' hubunganna moso omor. Terros kadhi ponapa sè èkoca' rajâ? Ampon dâpa' dâ' ka bâtesan èsahwâdhi. Dhâddhi, sè rèng lakè' ampon èsahwâdhi, kemudian sè rèng binè' ampon èsahwâdhi. Napa èsahwâdhi, Tad? Èkaterrowè. Dhâddhi, mon sè rèng binè' ghânèka sudah membuat orèng lakè' ka'dinto bersahwat dâ' ka rèng binè' ghânèka. Sapanèka jhughân sè lakè', sè èkoca' ampon rèng lakè' rajâ sè pas mabâtal ka wudu nalèkana taseddhing kolè', èngghi panèka rèng lakè' ghânèka dâpa' dâ' ka napa nyamana omor sè bisa masahwat ka rèng binè'. Nèka, manabi ampon saka'dinto, maka wudu'na ka'dinto bâtal. Dhâddhi, sè pas bâtalla wudu'na rèng lakè' bân orèng binè' sè bânnè mahram panèka, ta' nantos kodhu ampon bâlik, bhunten. Kor la kaduwâna nèka ampon padâ rajâ. Ampon padâ rajâ. Èolangana polè, sè èkoca' ampon rajâ èngghi ka'dinto ampon èsahwâdhi. Sè rèng binè' ampon membuat rèng lakè' ka'dinto asahwat, sè rèng lakè' ampon membuat rèng binè' ka'dinto asahwat. Buru ka'dinto maso' kategori rèng lakè' otabâ orèng binè' sè ampon rajâ. Saporana, ca'èpon neng kètab, ka'dinto neng Kasyifatus Saja. Sè èkoca' asahwat, saporana, saporana. Video dhika kan, ghi. Saporana dhâggi' pasèra bisaos sè mèreng dhâri rekaman ka'dinto, bânnè kèng ngressem, bhunten, kèng nèka majelas hokom. Sè èkoca' asahwat, lamon rèng lakè' sè èkoca' asahwat, èngghi panèka intisharudz dzakari, cengghâng. Nèka èkoca' sahwat. Saporana, saporana, nèka hokom. Usaha pajelas polana. Manabi rèng binè' kadhi ponapa sè èkoca' rèng binè' asahwat? Èngghi ka'dinto mailul qalbi, ada ketertarikan atè, bâdâ kecondongan atè dâ' ka rèng lakè' ghânèka. Dhâddhi, misalla, napa nyamana bâdâ, napa nyamana bâdâ na'-kana' lakè', kemudian pas èkataowè bi', napa, bi' sèttong orèng binè', pas orèng binè' nèka ternyata tertarik. Maka rèng binè' ghânèka berarti èkoca' asyahwat. Amon rèng lakè' kadhi ponapa? Can sè ghi' buru. Napa bahasa sè alos, Tad? Salaèn cengghâk, kamu, Dok. Bâdâ polè, Tad. Odi', èngghi. Ghi saporan, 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 saporan. Ghânèka. Dhâddhi pas odi', nèka berarti asyahwat. Ghi, asyahwat. Ghi. Mala dhâbuna ulama, "La yutaqayyadu bi sab'i sinin." Pon nèng Muqaddimah Hadramiyah, bhunten ta' èbâtesè kalabân na'-kana' sè omor 7 taon, bhunten. Mala bisa saja na'-kana' omor 6 taon, nalèkana èseddhing, misal bâdâ rèng binè' omor 6 taon, èseddhing bi' ghulâ. Bisa saja wudu ghulâ nèka bhâtal. Mon misal na'-kana' binè' sè ampon omor 6 taon ka'dinto, ampon bisa ma'a syahwat ka ghulâ. Ma'a syahwat dâ' ka orèng sè andi' tabi'at bhâghus. Ta' acaca'a orèng sè andi' tabi'at ta' bhâghus, ta' acaca'a bhunten. Pemabuk, ta' acaca'a. Kassa pon rosak pon tabi'addhâ. Bisa-bisa mon orèng pemabuk panèka, makè ghun na'-kana' binè' ghi' buru lahir èkaterrowè. Sehingga ta' salamet tabi'addhâ. At-tabi'ah as-salimah, at-tiba as-salimah, ta' tamaso' ka ghânèka. Al-fusaq, al-fujjar, orèng segghut alako dhusa, orèng segghut alako dhusa, orèng fasik, ghânèka ta' tamaso' tabi'at sè, ta' tamaso' orèng sè andi' bâbâtek otabâ tabi'at sè salamet. Dhâddhi ta' ngokor ka ghânèka. Rèng ghilâ apa polè? Rèng ghilâ apa polè? Èngghi. Mala sakadhâng mon rèng ghilâ ka'dinto bâdâ kadhâddhiyân dhimèn, sèttong tempat, ta' osa nyebbhut tempat dhân ghulâ. Bâdâ orèng ta' patè bârâs, katemmon moso orèng binè' mandi, bâk dâ-ngodâ. Biyasa. Adâ' di'-odi' pa-apa tadâ'. Anapa sabâb? Karna tabi'atta ta' salamet, bhunten. Artèna kadhi ponapa? Dhân ghulâ sareng panjhennengngan jhâ' pas ngokor ka ghânèka. Berarti ghulâ nyeddhing ka arowa, Tad, sè nè'-binè' sè abhângkang, sè ampon anu nè, jhâ' andi' ana' duwâ'ân pon, sè abhângkang. Nyeddhing nè'-binè' sè ampon, sè abhângkang, sè andi' ana' duwâ'ân nèka ta' bhâtal, ta' materro ka orèng ghilâ. Bânnè okorna, jhâ' okor ka orèng ghilâ, karna kassa ta' normal. Okorna nèka ka orèng sè andi' bâbâtek normal. Sanèka, lho. Dhâbuna ulama, bâr sè adhâbu, biyasana sè ampon nè'-binè' sè ampon bisa mensyahwati nèka biyasana ampon molaè napa pon tampa', lekkukan-lekkukan tubuh biyasana ampon tampa'. Lekkukan-lekkukan tubuh biyasana ampon tampa'. Ampon kalowar, pon ampon ngantang molaè, pon cè' mendingan. Biyasana kassa. Oke, dhâddhi ngastètèna ghânèka. Dhâddhi, èolangna polè, pendapat sè muktamad nèng madhab Syafi'i, masalah rajâ bân kènè'en rèng lakè' otabâ rèng binè' sè ketika taseddhing kolè' sè bisa mabâtal wudu, ka'dinto ta' èokorraghi ka omor, tapè èokorraghi dâ' ka kabiyasa'anna orèng sè andi' bâbâtek sè bhâghus, napa bisa mensyahwati, napa bhunten. Manabi ampon bisa mensyahwati, bisa ma'a syahwat, bisa materro dâ' ka orèng sè andi' bâbâtek sè bhâghus, maka berarti na'-kana' otabâ rèng na'-kana' binè' otabâ na'-kana' lakè' ghânèka ampon maso' kategori rajâ. Sèngghâna mon taseddhing, sè lakè' ampon rajâ, sè binè' ampon rajâ, sè lakè' ampon dâpa' dâ' ka usia sè bisa ma'a syahwat, sè binè' ampon dâpa' dâ' ka usia sè bisa ma'a syahwat. Taseddhing polè tanpa berlèng-alèng, bân kaduwâna bânnè mahram, maka wudu'na bâtal. Ghi' ponapa polè kadhâ ghulâ, bânnè ghun dâpa' dâ' ka bâtes ma'a syahwat, ampon bâlik. Mon bâlik laèn carèta, ta' nantos ma'a syahwat apa enjâ', ta' nantos nèka. Mon pon bâlik, nèka pembahasanna ta' bâlik nèka. Ghi, mangkana jhâ' sampè' memahami rèng lakè', rèng binè' sè rajâ nèka sè ampon bâlik bânnè, tapè coma sè ghellâ' kassa. Dhâddhi kaduwâna ghânèka. Mon sala sèttongnga ternyata dâpa' dâ' ka omor sè bisa masyahwat, sèttonga bhunten, taseddhing polè bânnè mahromma, maka wudu ta' bhâtal. Dhâddhi, kaduwâna kodhu padâ dâpa' dâ' ka omor otabâ bâtes sè bisa materro, sè bisa masyahwat. Dâ' ka sèra? Dâ' ka orèng sè andi' bâbâtek sè salamet, bâbâtek sè bhâghus. Èngghi. Jâgâ ghânèka. Cè' pon nèng anu, cè' pon nèng Bahjatul Wasail. Nalèka dhâddhi, umpama misalla bâdâ na'-kana' binè' lahir ollè saarè, pas ètemmonè rèng lakè', pas temmo rèng lakè' ghânèka asyahwat ka rèng binè' sè lahir, na'-kana' binè' sè lahir ollè saarè ghânèka, pas temmo asyahwat, pon, ghânèka ta' kèngèng ghâbây okoran. Ghânèka rèng lakè' sè bâbâtekka ta' salamet. Ghânèka. Ka'dimma mon rèng bârâs jhâ' rèng ollè saarè. Pas terro, pas odi' jhâ' pon sè ghi' buru. Èngghi, ghânèka. Èngghi. Dhâddhi ghânèka. Napa nyamana kodhu, ya, pokok kodhu ngasèdhi dhibi', panjhennengngan sadhâjâ. Dhâddhi, canakal, napa nyamana, ghi ghulâ pribadi saompama è sakola'an, na'-kana' MDU, biyasa mon ghulâ pribadi, mangkèn na'-kana' MDU nèka nè'-kènè'. Ghi, biyasana ghulâ nèka kellas tello' ollè ngantang lè-mèlè, pon. Kellas tello' MDU ollè mèlè. Artèna ketika asalaman, mon misalla lebek sè ghulâ nyorot, "Tèghâl, Na', tèghâl, ta' osa salaman, ghi. Ghulâ andi' wudu, parappa'na." Sanèka ghulâ. Ta' pas anu, jhâ' pas pangètèk. "Pon, ta' osa salaman." Allah, ngètèk. Kabâlâ, boy. "Pon, tèghâl, ghi. Ghulâ andi' wudu, sampèyan polè tako' andi' wudu pas bâtal wudu dhâggi'." Sanèka. Ghi, èngghi kellas sèttong, ghi, normal. Ta' padâ, ta' padâ. Kadhâng bâdâ sè kellas omor 7 taon, kèng laju rebbhu. Omor 8 taon, ini saompama. Ta' mano sakalè. Bâdâ omor 7 taon, jhu rebbhu. La rajâ. La ter-meter kabbhi. Sè mungkin. Ghânèka sè maksod. Bisa materro. Pon ghânèka. Bânnè mahromah polè, sè mabâtal nèka bânnè mahrom. Dhâddhi, misalkan sampèyan otabâ ghulâ sakalè taseddhing moso rèng seppo binè' ghulâ, ta' napa. Jhâ' rèng mahrom ghulâ moso rèng seppo binè', moso rèng seppo binè' ghulâ nèka ghulâ mahrom. Sanèka lho. Artèna, rèng seppo binè' ghulâ nèka merupakan rèng binè' sè haram èkabin bi' ghulâ. Dhâddhi, mon ghulâ nyeddhing dâ' ka rèng seppo binè' ghulâ, nyeddhing kolè' tanpa berleng-aleng, bhunten ta' bâtal, jhâ' mahrom. Sè bâtal nèka mon bânnè mahrom. Ghulâ bân tarètan binè' ghulâ, ta' bâtal. Pokok mon mahrom ta' bâtal. Mon mahrom ta' bâtal, ghulâ bân emba, ghulâ bân mattowa. Mattowana ghulâ, mattowa binè' sè maksod. Mattowa lakè' mè' èkacaca'a. Jhâ' rèng lakè' padâ lakè'an. Ghulâ bân mattowa binè' nèka ta' kan manto bân mattowa, nèka ta' kan mahrom. Mala tamaso' mahrom sè saterrossa. Istilana mahrom mu'abbad. Rèng binè' sè haram èkabin saterrossa. Sampè' misalla ternyata, naudzubillah, dhâggi' mandhâr èparèngana judhu bâris dhunnya akhèrat, ghulâ misalla ternyata ta' bâris moso binèna ghulâ, apèsa, bhâghus pèsa biyasa tellak, otabâ apèsa kèng karna patè. Maka mattowa binè' ghulâ kassa' ka ghulâ pagghun mahrom ghi' aktif. Ila yaumil qiyamah. Artèna, karna ghi' pagghun aktif sebagai rèng binè' mahrom mattowa ghulâ kassa', ketika ghulâ bân binè ghulâ nèka ampon apèsa, jhâ' pas ngallè. Paham, ghi? Ma' karna ghi' pendhânan mattowa saompama. Pas ngallè, bân binèna tellak, pas ngallè ka mattowana polana ghi' pendhânan saompama. Ta' kèngèng, haram. Ha? Haram. Karna mattowa nèka, posisinya èkoca' rèng binè' sè mahrom ala ta'bid, otabâ mahrom mu'abbad. Rèng binè' sè haram èkabin saterrossa. Haram èkabin saterrossa. Berbeda moso Mattowa èrèng laèn nèka. Lamon mattowa èrèng nèka mahram kèya, kè ghun mahram mah bânnè mahram mu'abbad. Tapè bahasa fikih kontemporerra, èponèng al-fiqhul manhaji ka'dissa', mahram muaqqat. Mahram sè, napa nyamana, èbâktowè. Artinya mahramnya hanya sementara. Mahramnya hanya sementara. Contona sèra, Tad? Padâ bân mattowa èrèng. Sèra sè èkoca' mattowa èrèng sè èmaksod è kanto panèka? Nyanyana binè. Ta' ngartè, Tad? Tarètanna mattowa binè'. Tarètan binè'en mattowa binè'. Nèka tamaso' nè'-binè' sè mahram, sè haram èkabin, kèng ghun ta' saterrossa. Rèng binè' sè mahram otabâ sè haram èkabin, kèng ta' saterrossa mahram, nèka lamon taseddhing bhâtal wudu. Ghi conto ghulâ bân mattowa èrèng nyang sè ghi' bhuru kassa'. Ghulâ bân nyanyana binè ghulâ, otabâ ghulâ moso tarètan binè'en mattowa ghulâ, lha nèka mahram muaqqat. Mahramma hanya sementara. Ghân mahram, mattowa èrèng ghulâ nèka ghân mahram, polana ponakan ghi' parappa'na èkabin ghulâ parappa'na. Ghân mahram, polana ponakanna parappa'na èkabin bi' ghulâ ghi'. Coba misallèpon ghulâ moso binè nèka ternyata tellak, apèsa, bhâghus pèsa tellak otabâ pèsa patè, ghulâ ngallè ka nyanyan ta' arapa. Secara hokom. Nèka sè èkoca' mahram sementara. Dhâddhi, ketika ghulâ ngabin rèng binè', mangkèn binè ghulâ kassa' ngabin rèng binè', mangkèn sè dhibinèn ghulâ kassa', maka nyanyana ka'rowa ka ghulâ mahram, kèng mahramma sementara. Artèna, ta' ollè kabin nyanyan ka'rowa. Ghân mahram, polana ghulâ ghi' parappa'na ngabin ponakanna. Karna ta' ollè, ca'èpon Kanjeng Nabi, ta' ollè ngabin rèng binè' sekaligus èrangkos moso nyanyan bân tarètanna, tarètan binè' ta' ollè. Dhâddhi, salama ghulâ ghi' ngabin binè ghulâ, maka èpar ghulâ sè binè kassa', kan ghulâ andi' èpar binè', alè' tarètan binè'en binèna ghulâ, pas nyanyana binèna ghulâ, nèka ka ghulâ statusnya mahram muaqqat, mahram sementara. Dhâddhi, lagghu' misalla ternyata ghulâ nèka ta' bâris, kèng ta' terro, bhunten. Conto nèka, ghun. Terro ta' dhâddhi du'a, ta' ghi. Ghulâ bân binè ghulâ nèka ternyata apèsa, bhâghus pèsa kèng karna tellak, otabâ pèsa kèng karna patè, maka èpar ghulâ ollè bi' ghulâ èkabin. Tapè salama ghulâ ghi' aktif moso binè ghulâ, jhâ' andi'. Karna ta' ollè atorra. Ta' ollè. Ta' ollè. Jhâ' sampè' makompol, arangkos otabâ ngabin rèng binè' moso tarètanna. Otabâ moso nyanyan. Nèka lho. Ta' ollè. Pon. Dhâddhi mon nyeddhing ka nyanya, nyanyana binè nèka bhâtal wudu. Ghi, dhâddhi usa apa alos. Ta' langkong, nya, ghulâ andi' wudu, nya. Kan nèka jhâ' mola nyanyana binè. Kèng mon mattowa ka attas, dhâddhi mattowa binè, embu'en mattowa berarti embana binè terros ka attas. Nèka mahram ila yaumil qiyamah. Sambi maso' akal jhâ' embana binè. Oke. Pon, dhâddhi napa nyamana, ghânèka masalah mahram, ghi' tako' ta' onèng, karna penting ghânèka. Tako' ta' onèng. Dilanjhâng dhâggi' mon masalah mahram nèka. Ghân kanto bâdâ pertanyaan, ghi? Ngartè, ghi? Ngartè, ghi? Ghi. Tuh, kas tete. Min ghairi hailin, terakhir, tanpa ngangghuy lèng-alèng. Taseddhing nèka, taseddhing secara langsung, kolè' atemmo kolè'. Artèna mon bâdâ lèng-alèng, nyeddhing kalambhina otabâ nyeddhing, pokok bâdâ lèng-alèng, bâdâ rambing, nèka bhunten ta' bhâtal. Sè bhâtal lamon taseddhing secara langsung. Apa tasalèp? Pon. Dhâddhi, nèka ghâllu ajiyân samangkèn, karna bâkto ampon dâpa'. Samoghâ'â ajiyân sè singkat sakonè' ka'dinto mandhâr bâdâ manfaat barokahna. Mandhârân dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè manfaat, dhâddhiyâ tambâ'ân èlmo sè barokah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين.